Kei roto i te pūrongo a te Taro Tari Arotake Mātauranga i tēnei wiki, ētahi tohu pai mō ngā paearu kaiako, me kī ngā paearu ako o te motu, arā, mō ngā National Standards. Koirā te whakatau a Anne Tolley, Minita i ngā take mātauranga. Engari kāre te rōpū Te Riu Roa i te whakaae ki taua kōrero. He ai ki te māngai o Te Riu Roa, kāore ngā paearu ako nei i te hāngai ki ngā ākonga Māori, nā reira he moumou pūtea noa iho. Arā, he pai kē atu kia whakapaua taua pūtea ki ngā rautaki āwhina i ngā ākonga Māori. Kei te whakapau moni, kei te whakapau pūtea noa, kei te mōho tonu tātou, pēnā whakahaeretia nā National Standards nei te taha i wā tātou tamariki Māori, ā, ka noho tonu rātou ki raro. Āpiti atu ki tērā, he ai ki te riu roa, mēnā ka uru ngā paearu ako, kua haukotia te āhei o ngā mātua Māori ki te tautoko i wā rātou tamariki.